Jo, villmools Merci, Här President. An der momentaner weltpolitescher Situatioun ass et net ganz evident, dass d'Theme vu Klima, Ëmwelt, Biodiversitéit ëmmer nach eng Prioritéit um politeschen Agenda bleiwen. Mir hunn als Chamber awer ëmmer do e staarkt Zeeche gesat. Mir haten nach d'lescht Joer eben eng Heure d'actualité iwwert d'Weltklimakonferenz zu Baku an dëst Joer nach eng Heure d'actualité iwwert déi verschidde COPen, nämlech och déi vun der Biodiversitéit an déi vun der Desertifikatioun an och Treffen iwwert d'Plastikvermeidung, déi an den eenzelen Länner dëst Joer stattfonnt, d'lescht Joer stattfonnt hunn. D'Cop 16 iwwer d'Biodiversitéit, déi zu Riad stattfonnt huet, huet misste verlängert ginn, beziehungsweise op en zweet Treffe verluecht ginn, well beim éischten Treffe keng nennbar Resultater erauskomm sinn. Dat war elo d'lescht Woch zu Roum. An am Virfeld ass eigentlech dervun ausgaange ginn, datt et kéint passéieren, datt net vill erauskënnt. Dat schéngt awer elo anescht ze sinn. Zumindest ass de Bilan vun der Europäescher Unioun duerchaus positiv, wann en ëm de GBF geet, dat ass de globale Kader vun der Biodiversitéit. Da seet d'Europäesch Unioun, Mir sinn op e Punkt komm, wou mer kënnen elo Fonge mobiliséieren. Mir hunn eng Strategie dofir fonnt. Mir hunn och eng Strategie vun dem Monitoring, wéi mer also evaluéieren, wat an der Biodiversitéitsthematik an den nächste Jore passéiert. A si soen och, dass et wichteg ass, dass mer déi Implementatioun vun all deene Saachen, déi virgeholl goufen, besonnesch op der Cop 15, dass déi elo, déi Kontroll vun der Implementéierung, dass déi kloer an däitlech passéiert an dass d'Cop 17, déi an Armenien wäert sinn, genau dofir eigentlech soll dann och do sinn an dat soll zentral sinn an dass d'EU och mat villen anere Länner wäert zesummeschaffe fir Biodiversitéitsziler anzehalen. Ech wollt den Här Minister froen, ob en déi Aschätzung vun der EU deelt, wéi Lëtzebuerg och déi Resultater bewäert a wéi en och d'Zukunft vun dëser Thematik vun der Biodiversitéit an eisem Land an an Europa gesäit. An ech soen lech villmools Merci dofir. Merci, Här President. Ech wëll gär Merci soen dem Här Galles an Här Hemering, datt se déi Fro gestallt hunn, well och wa mer, an dat ass ze verstoen, mussen am Moment vill iwwer de Krich, dee Russland géint d'Ukrain féiert, schwätzen a wéi mer dodrobber solle reagéieren, bleift awer Klimawandel bestoen, bleift de Biodiversitéitsverloscht bestoen, gëtt och d'Welt weider verknascht an do mussen d'Efforten och dann weider goe vun der internationaler Communautéit, fir déi Defien zesummen unzegoen an déi Konventiounen, déi d'UNO geschafen huet, déi d'Weltgemeinschaft 1992 zu Rio lancéiert huet, déi si jo dofir gemaach ginn an déi COPen, déi dann déi eng all Joers, d'Klimacop, an déi aner all zwee Joer zesummekommen, Déi solle jo dann no an no de Fortschrëtt an deene Beräicher maachen. Déi heiten ass d'COP iwwer d'Biodiversitéit, d'Konventioun vun der Biodiversitéit, wou mer lescht Joer a Kolumbien zesummekomm sinn, och déi politesch Vertrieder, mee wou den Ausgang leider dee war, dat zum Schluss net méi genuch Delegéierten do waren, fir konnten iwwer déi essentiell Punkten, déi nach opstoen, ze decidéieren. An de Quorum war net méi erfëllt, do huet se misse verluecht ginn. An déi ass elo nogeholl ginn, souzesoen, dat ass an d'Verlängerung gaangen zu Roum op engem techneschen Niveau, da war net de politeschen Niveau vertrueden. An dat, wat haaptsächlech nach ausstung, ass, wéi den Här Galles scho gesot huet, d'Fro vun der Finanzéierung. Hei schwätze mer vun ronn 200 Milliarden US-Dollar, déi gebraucht ginn, déi solle mobiliséiert ginn aus all méigleche Sourcen, fir kënnen de Biodiversitéitsverloscht weltwäit ze stoppen. Et ass geschwat ginn iwwert de Suivi vun dem historeschen Accord vu Kunming-Montréal op der Cop 15 2022, an wou zum Beispill eng vun den Zilsetzungen ass, 30 Prozent vun de Landes-, weltwäite Landes-, Mieres a Waasserflächen ze schützen, respektiv 20, 30 Prozent vun deene Flächen, déi degradéiert sinn, nees ze restauréieren. Dat sinn zwee ganz grouss Ziler. Dofir gi Sue gebraucht, mee do ginn och Indikatore gebraucht, fir ze moossen, ob all Land dann och wierklech seng Efforte mécht, fir déi Ziler kënnen ze erfëllen. An déi Froe stoungen op, déi si elo gekläert. Do gëtt et elo eng Decisioun dozou. Dat heescht, esouwuel sinn d'Indikatore geschafe ginn, wäert de Suivi ka gemaach ginn, et ass och genau festgeluecht ginn, wéi dee groussen éischte globale Bilan muss gemaach ginn op der Cop d'nächst Joer an Armenien, der Cop 17. deen éischte Bilan global, esou wéi de Bilan mondial gemaach ginn ass virun zwee Joer zu Dubai am Klimaberäich. Da gesi mer, wou mer weltwäit nees do stinn. An op der anerer Säit déi Froe vun der Mobiliséierung, woubäi jo staark an der Kritik war, déi Finanzéierungsmechanismen, déi aktuell bestinn, dass esou gëtt dee ganz groussen Ëmweltfong, Dee globalen Ëmweltfong, deen och 92 geschaf ginn ass, wéi deemools zu Rio déi dräi Konventiounen geschafe gi sinn, de sougenannte GEF, Global Environment Facility, deen och d'Finanzéierung mat iwwerhëlt vun den dräi Konventiounen, och déi vun der Biodiversitéit, mee wou d'Gouvernance dovunner staark vu bestëmmte Länner, notamment Brasilien deemools. am Oktober lescht Joer kritiséiert ginn ass. An hei sinn och Recommandatiounen erausgaangen a festgehale gi fir déi Gouvernance ze verbesseren a fir déi Finanzéierung vun den Ziler iwwer de GEF-Komme vun de Biodiversitéitsziler kënnen ze verbesseren. Dann ass awer och kloer gesot gi, bis 2030 hale mer och bäi dee spezielle finanzielle Fong, dee geschaf ginn ass, fir de Biodiversitéitsframework ëmzesetzen, Kader, de Kunming-Montréal-Kader, de GBFF ëmzesetzen. An da steet eben am Raum, ob 2030 doriwwer eraus verlängert gëtt, ob en neie Mechanismus géif agefouert ginn. Dat heescht, hei sinn Accorden dozou komm, déi wichteg sinn, fir kënnen dann och hei Progrèsen an den nächste Joren ze maachen. An wat awer och interessant ass, ass, dat dat heite Konventioun d'Amerikaner se zwar ënnerschriwwen haten, mee se hu se ni ratifizéiert. Dat heescht, bei der ganzer Biodiversitéitskonventioun, och de COPe sinn d'Amerikaner ni present gewiescht. An et geet awer och ouni si, natierlech wär et besser mat hinnen. Mam Klima-COP d'selwecht d'lescht Joer, do waren se nach mat dobei, mee et war déi Administratioun, déi ofgetrueden ass. An och do schonn huet Europa ënnert anerem Leadership iwwerholl gehat, hei och. Mee et wär natierlech och ëmmer gutt, wann d'Amerikaner mat dobei sinn. Mee et geet awer och ouni si weider. An dat ass och hei enker erëm kloer ginn. Dat soll eis also och encouragéieren, op där Route weider ze maachen. Merci.